Цифрлық гигиена дегеніміз не? Алаяқтардың құрбаны болмау үшін желіде өз құжаттарыңыздың фотосын, карточканың толық деректемелерін, әсіресе сыртындағы үш белгісі бар кодты жарияламаңыздар. Ешқашан күмәнді сілтемелер бойынша өтпеңіздер. Антивирусты пайдаланып, барынша күрделі комбинацияларды ойлап тауып, парольді жиірек ауыстыруды ұмытпаңыздар. Цифрлық гигиенаның осы қарапайым ережесі шоттарыңызды қорғауға және ақшаңызды сақтауға көмектеседі. Өз қаржылық сауаттылығыңызды fingramota.kz-пен бірге арттырыңыздар.